Hello, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ, October pa 2 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12. Hk'e te leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, maˇ heˆ k'o shi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, shi tawˇ hkawˇ k'o shi hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tawˇ hkawˇ, shi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'o shi hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e g'a te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve aꞈ kehˉ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh maˇ chaweh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te, daꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ te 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 leh taꞈ iˉ chehˇ tuˬ awˬ pon sha ve yoˬ. Maˇ g'a te, maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a htawˇ, maˇ g'a yuˬ, maˇ g'a caˇ, maˇ g'a dawˬ k'oˆ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ te mehˍ, oˇ ve htaꞈ te mehˍ k'oˆ ve g'a te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw maˇ laˇ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a ve hk'e le ca hpehꞈ la ve, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Hiˉlehˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ gaˬ la tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ shu aꞈ kaꞈ taˇ te piˇ k'oˆ ve, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve Confucius yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ hk'oˆ shu maˇ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ taˇ te piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ maˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ taˇ te maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ awˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve le, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ le nawˬ, aˬ htoꞈ ma te laˇ tcuh gaˇ le nawˬ aꞈ, nawˬ aꞈ te laˇ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a ciˉ te laˇ-oˆ k'oˆ leh nawˬ ve a loˍ aꞈ k'oˆ tawˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ awˉ lawˉ peu oˇ hk'e le taˍ te piˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuh jaˇ ve awˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hk'a meh k'o shi hk'e le awˬ hpfuhˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'a lonˉ teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ tuˬ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 7 te leh 21 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ vuiˬ awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. 21 hk'a gaˬ g'aw nyi k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maw laˇ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui shu htaꞈ daꞈ ve awˉ lawˉ peu te piˇ g'a tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ suh tcuh laˇ ve ceˇ. Nawˬ hui daꞈ la htaˇ ngaˬ haꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ca lo ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui geh daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ G'uiˬsha dawˇ law ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh cawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 22, 37 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ la htaˇ hehꞈ, shu htaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve awˉ lawˉ peu te piˇ g'a law. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ peu yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ awˉ lawˉ peu daꞈ ve htaꞈ te piˇ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 39, 22 ka naˉ 39 te 40, Maꞈhtehˍ liꞈ 22 ka naˉ 39 te 40 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o chi ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve hk'e le, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ awˬ lawˉ peu ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ cawˬ ceh k'o, ca cawˬ laˇ maˇ g'a. Mawˬ g'a ve chaw yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tehꞈ k'oˆ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ a ve law le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ 13 ka nehˉ 34 tehꞈ 35 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 13 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 13 maˬ ka nehˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ kaꞈ, jeˬ a ciˉ kaꞈ taˇ pfuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve jeˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ te biˇ peuˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te, chaw htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ, shu ve mawˇ htaꞈ maˇ g'a hk'awˇ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ maˇ g'a sheˉ lai tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu cawˬ taˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, tawˇ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo biˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ haiˬ maˇ te. Hk'e te leh, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ. K'awꞈ k'oˆ htehˍ tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬliˇtawˇhkawˇ hk'a peu-eˬ biˇ la peuˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ tuˬ loˍ ve law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ tcuh laˇ-oˬ ve yoˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ awˬ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, maˍ ve daꞈ ve awˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, maˍ ve daꞈ ve awˬ yawˇ chi ve ngaˬ hui sheˍ k'o, maˍ ve biˇ ve awˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ cawˬ taˍ ve, chi pa taw yaꞈ nyi shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ g'a te piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ maˬ shu htaꞈ haꞈ piˇ, shu awˬ hk'aw lo haꞈ piˇ. Yehˬ k'a yaˇ chaw chaw haꞈ daꞈ ve cawˬ piˇ, awˬ chaw chaw k'oˆ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ. Leuˉ leh agape tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ. Maꞈ hpa shiˍ k'oˆ k'o g'a ci ve yoˬ. Ci htaˇ maꞈ hpa shiˍ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ hpeꞈ k'oˆ k'o g'a hpeh ve yoˬ. Hpeh htaˇ aˉ hpeꞈ shiˍ aˉ hpeꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ law k'o, g'a haꞈ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ puiˉ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ g'a te tuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ nawˬ shu htaꞈ haꞈ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a te tuˬ ve shu htaꞈ nawˬ na g'a piˇ. Na g'a piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu ve awˬ guiˬ k'uˉ hk'aw chehˇ nyi leh, shu ve hkuiˉ nuˆ aꞈ nawˬ tcuhˉ nyi leh, shu ve chehˇ kuiˬ awˬ nawˬ chehˇ nyi leh, hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve. Hk'a mawˬ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh yaw hpehˇ ve tcuhˉ tcuhˍ taˇ te. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ kaꞈ chi hk'e te hk'e jaˇ le, chi teˇ maˬ ngaˬ g'a coˇ caˇ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh k'oˆ leh chaw teˇ g'aˇ g'a hkanˍ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ k'o, maˇ hpehꞈ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ loꞈ e leh na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ g'a te piˇ tuˬ ve, shu nawˬ htaꞈ na g'a tcuh laˇ gaˇ-oˬ, nawˬ kaꞈ awˉ lawˉ peuˇ shu awˉ lawˉ g'a na g'a piˇ tuˬ ve. Ngaˬ maˇ na g'a laˇ k'oˆ ma, ngaˬ te chehˇ ve chi hk'e k'oˆ ma, shu ngaˬ maˇ na g'a laˇ k'oˆ ma k'oˆ chehˇ ve a, nawˬ a loˍ nawˬ hkuiˉ puiˍ te chehˇ ve, nawˬ htaꞈ shu na g'a tcuh gaˇ k'o nawˬ g'a te tuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ a shu htaꞈ nawˬ g'a na g'a piˇ ve, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˇ ve 17 maˬ Tawˇ naˇ liꞈ ka naˇ ve 17 maˬ, ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, shu nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ piˇ lawˬ gaˇ ve k'o, yawˇ hui nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ. Shu te yaꞈ laˇ ve htaꞈ tawˇ taˍ ve chaw lehˬ, awˬ chawˇ htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ piˇ g'a htaˇ hehꞈ, shu nawˬ htaꞈ na g'a laˇ tuˬ, shu nawˬ htaꞈ haꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ awˉ lawˉ peu shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a ga piˇ. Nawˬ awˉ lawˉ peu shu htaꞈ ga piˇ. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw g'a tuˬ tiˉ dawˇ nyi ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ leh, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ leh tiˉ dawˇ nyi ve, Chi ve htaꞈ pa baˬ piˇ-a, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a piˇ g'a tuˬ le, ngaˬ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le, ngaˬ shu aˬ htoꞈ ma piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ geh cawˬ ve shu htaꞈ piˇ g'a tuˬ ve awˉ lawˉ peuˇ nawˬ g'a dawˇ nyi ve, nawˬ hk'aˬ ma g'a leh hk'aˬ ma htiˆ teh tuˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a dawˇ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ g'a, nawˬ awˉ lawˉ peuˇ piˇ g'a tuˬ ve htaꞈ g'a dawˇ nyi tuˬ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ ceˬ te piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, shu nawˬ awˬ pon awˬ ceˬ g'aꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ taˇ cuˇ chehˇ. Shu awˬ ceˬ te laˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ ha lehˬ. Shu htaꞈ nawˬ awˬ ceˬ g'a te piˇ ve htaꞈ ceh nawˬ ha lehˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve. K'awꞈ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh shu hkawˇ na piˇ le. Na piˇ, shu tawˇ yaw laˇ ve hk'a leh na piˇ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, 13, ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ yaw hk'awꞈ piˇ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ na sheˍ. Oˇ hk'e maˇ te ve k'o, nawˬ lehˬ chaw luˬ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Tawˇ maˇ yaw sheˍ htaˇ shu yaw ve hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ na k'oˆ ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, shu nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve le, shu htaꞈ ma te tcuh gaˇ ve le, nawˬ hk'a dehꞈ na k'o, na g'a k'o nawˬ shu htaꞈ cawˇ tuˬ nawˬ tawˇ yaw g'a ve chi pa taw, na g'a piˇ, na awˉ lawˉ peuˇ na ve teˇ maˬ chaw a yeˇ taˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ awˉ lawˉ k'oˆ shaˍ, nawˬ taˇ k'oˆ sheˍ, ngaˬ k'oˆ shaˍ k'oˆ ve chaw maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ. Nawˬ awˉ lawˉ ha k'oˆ a nyi, nawˬ awˉ lawˉ ha k'oˆ a nyi, nawˬ k'oˆ ve ngaˬ na shaˍ. Chi ve teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shu htaꞈ yonˍ piˇ. Nawˬ shu htaꞈ kanˉ tcuh awˬ k'o hk'a dehꞈ yonˍ piˇ. Laˇ hoꞈ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ yaw jaw naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Nuˇ keu leu pfuhˍ piˇ awˬ k'o, nuˇ nyiˬ shiˍ hk'a dehꞈ keu piˇ. Keu leu hk'aw naˉ keu leu hk'aw awˬ shiˍ dawˆ tuˬ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ puiˉ k'oˆ gaˇ ve, aˉ yaˇ tcuhˉ piˇ awˬ k'o te tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ. Maˇ yonˍ ve taˇ te. Hpu haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ te tcuh-oˬ ve yoˬ law k'o, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tcuh. Taˇ k'awꞈ g'aꞈ jaˆ nyi-a, taˇ k'awꞈ g'aꞈ k'ehˉ. G'aꞈ k'ehˉ ve g'aꞈ jaˆ nyi ve k'oˆ ve chaw maˇ yonˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, nawˬ oˇ hk'e te k'o shu kaꞈ nawˬ htaꞈ oˇ hk'e te tuˬ yoˬ. Mehˆ g'uiˉ hk'e le yoˬ. Nawˬ te jaw k'o nawˬ shu htaꞈ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ te jaw k'o nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e maˇ k'oˆ. Nawˬ shu htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o shu htaꞈ a ciˉ kaꞈ nawˬ maˇ dawˇ yaꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shu htaꞈ yonˍ piˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˉ lawˉ peu piˇ htaˇ, shu kaꞈ nawˬ hui htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yonˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ shi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yoˬ. Shi hk'e liˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yoˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ awˬ to nawˬ awˬ hk'aw, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te leh, oˇ chaw toˍ hpfuh lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi nawˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ tuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ chi ve yoˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ cuˇ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ lawˉ, a shu yawˇ a shu tiˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui kuˬ, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˉ k'oˆ ve, chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve a loˍ k'oˆ ve maˇ g'a cawˬ. A shu yawˇ awˬ pon k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve awˬ hkuiˉ puiˍ cawˇ-e k'o awˬ yawˇ cawˇ ve pa taw, oˇ hk'a lehˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˇ leh oˇ awˬ kaˬ lehˉ ca daꞈ ve k'o chaw ca hpehꞈ maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, a shu yawˇ awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, shu awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, shi hk'e awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve mvuhˇ haˉ htaˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ k'a g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ cawˇ yaw cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw puiˉ tuˬ, te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ, k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai puiˉ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon yaꞈ nyi hkawꞈ nyi hpehꞈ pa taw, mawˇ vuiˬ leh tcuh g'a huˉ ve maˇ k'oˆ, lawˬ k'aˉ k'aˉ ca caˇ hpfuhˆ caˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ mi heh hkuˇ hk'o k'ai kanˉ g'a ca te ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ve k'aˉ ve awˬ suhˍ tawˆ ve htaꞈ ponˬ leh te hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, shawˉ pawˍ awˬ pon gu hehnˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu hehnˇ te hehnˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ tuˬ leh, shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e awˉ lawˉ peu te piˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve shi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve a paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'aw lo g'a htaˇ, ngaˬ nyi ma dawˇ sha jaw tehꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ ve baˆ htaꞈ tcuh baˬ peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ g'a htaˇ, ngaˬ g'a htaˇ ca k'awꞈ ve a tuˬ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ co ha htaꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ k'aw ha jaˇ leh, naˆ hoꞈ ve awˬ laꞈ uiˍ, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ veuꞈ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ca k'awꞈ ve a tuˬ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ co ha htaꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ k'aw ha jaˇ leh, naˆ hoꞈ ve awˬ laꞈ uiˍ, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ veuꞈ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ca k'awꞈ ve a tuˬ jaˇ te yoˬ. Ngaˬ htaꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ co ha htaꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Ngaˬ